jong phi nga la long ba it ha nga ale wan shong ngam dai ru nong pen bi ya phi nga la kum ya bi ale wan ha jan jong nga ya phi ngan pen tengen men ta nga la rai kut tang bat phi si ju lom len ter kis ni ngatang suya iya dur keman jong pi mensim ka kende mit la bat sngi habang adon bat pi bai mensim jong nga kas ngeo kum ban bi ngatang suya iya dur keman jong pi mensim ka kende mit la bat sngi habang adon bat pi bai mensim jong nga kas ngeo kum ban bi jong a phi la pet thali jing e jong a ya phi ba e kalong ka ba shi sha bangam kwa shu ban do ya phi haka jing im jong a alaikum ni ken ko ba e yang a phi shu le dom kum bom e phim ju don por ban don bat nga la ba kmen ni ha bas nyo ba la da phim la ban pen hun ya nga ngim yo jing su ba ro sir ta wat ai ba jing e kin long kum ta yo ba din ngan sa kla ngatang shu yo iya dur kman jong pi mensim ka kende mit la bat sngi habang adon bat pi ba i mensim jong nga kas ngeo kum ban bi ngatang shu yo iya dur kman jong pi mensim ka kende mit la bat sngi habang adon bat pi ba i mensim jong nga kas ngeo kum ban bi mong cho nga phi la pet thali jing e cho nga ya phi ba e kalong ka ba shi sha bangang kwa shu ban do ya phi haka jing im cho nga as nyo jong phi nga la long ba it ha nga ale wan shong ngam dai ru nong pen bi ya phi nga la kum ya bi ale wan ha jan jong nga ya phi ngan pen tengen men ta nga la rai kut tang bat phi si ju lam